Ацы аз сентябры президент Гаглойты Алан сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны фембӕлд ахуыргӕнджытимӕ. Хатт дзы райстой Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко ӕмӕ Абхазы президент Бадра Гумба. Сергей Кириенко фехъусын кодта, Уӕрӕсейы президент Владимир Путин йӕ къух кӕй ӕрфыста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы иумиаг ахуырадон уагдӕтты хъомыладон куыст фӕрӕвдздӕр кӕныны тыххӕй указыл. Указы фӕлгӕтты президенты сӕрмагонд фондӕй лӕвӕрд цӕуынц фӕрӕзтӕ алы скъола дӕр ног специалисттӕй сифтонг кӕныны тыххӕй. Сӕ хӕстӕм хауынц хъомыладон фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Ацы ногдзинады сӕйраг хӕс у хъомыладон куысты ахадындзинад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, скъоладзаутӕн патриотизм, ӕмбӕстагон бӕрндзинад ӕмӕ традицион ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кӕнын. Хъомыладон фарстыты фӕдыл уынаффӕгӕнджытӕ организаци кӕндзысты уӕлӕмхас архайд, уыдзысты къласон сахаттӕ, фембӕлдтӕ цымыдисон адӕймӕгтимӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ ахуырдзауты алыварсон размӕцыды тыххӕй. В январе будущего года у нас приступают к выполнению своих прямых обязанностей советники директоров по воспитанию в образовательных организациях. Всего мы планируем принять в наши школы 40 человек. Это по большому счету все школы Республики Южная Осетия. Буквально сегодня у нас тоже были переговоры с российскими нашими коллегами. Понимание задач, которые будут ставиться перед людьми, тематическое планирование, значит, форма работы, все основные моменты с нами, скажем так, согласованы, и мы с нетерпением ждем начала нового календарного года. Ацы программӕ сӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕ рацыдысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ ӕхсӕнадӕмон лагерь «Артек-ы». Уым базыдтой, куыд хъӕуы хъомыладон куыст сӕвӕрын, сывӕллӕттимӕ архайын ӕмӕ раст ориентиртӕ фидар кӕнын. Программӕйы уыдысты ахуырад ӕмӕ хъомыладон фадыджы зындгонд экспертты лекцитӕ, практикон уроктӕ ӕмӕ мастер-класстӕ, иудзырдӕй сывӕллӕттимӕ кусын цы хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ. Мадзалы организатор у Уӕрӕсейы сабитӕ ӕмӕ фӕсивӕды центр, ӕххуыс та йын кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы рухсады министрад. Цӕттӕ кӕныны курсытӕ ӕнтыстджынӕй чи рацыд, уыцы ахуыргӕнджытӕ ног азӕй райдайдзысты кусын директорты уынаффӕгӕнджытӕй, хъомыладон куыст чи кӕны ӕмӕ сывӕллӕттимӕ чи кусы, ахӕм ӕхсӕнадон баиугӕндтимӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты Уӕлахизы ӕстайӕм азы цытӕн Хуссар Ирыстоны театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд уӕрӕх флешмоб «Уӕлахизы вальс». Хатт дзы райстой 700 скъоладзауӕй фылдӕр. Хуссар Ирыстон баиу ис ӕппӕтуӕрӕсейаг мадзалмӕ ӕмӕ ма ноджы иу хатт бузныджы арфӕ ракодта ветерантӕн. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр карты скъоладзаутӕ баиу сты, цӕмӕй иузӕрдионӕй скад кӕной советон адӕмы уӕлахизӕн. Сывӕллӕттӕ фӕзуатыл рӕнхъытӕй ралӕууыдысты ӕмӕ сӕм уӕлийӕ куы ркастаис, уӕд федтаис дзырд «Победа». Растдӕр уый мидӕг уыд ацы уӕрӕх мадзалы нысаниуӕг. Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ стар и млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Нӕ театральной площадь Стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд ацы азы республикӕйы ахуыргӕнджытӕн курсытӕ ӕмӕ лекцитӕ уадзыны хъуыддагмӕ. Зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны делегаци хайад райста дыккаг дунеон педагогон форумы Армавиры педагогон институты бындурыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Делегацийы сконды уыдысты министрады аппараты минӕвӕрттӕ, скъолаты директортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнджытӕ дӕр. Сӕ разы раныхас кодтой эксперттӕ, уынаффӕ цыд рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куысты актуалон фарстытыл. Хуссар Ирыстоны республикӕйы скъолаты директортӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ хайад райстой ӕппӕтуӕрӕсейаг программӕ «Про образование». Уый уагъд ӕрцыд Пятигорскы зонӕдты центр «Машук-ы». Семинарты куысты хайад райста Лулаты Аслан. Уый фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Сергей Кравцовимӕ. Уыдон ӕруынаффӕ кодтой ахуырады системӕ актуалон фарстытыл. Уӕрӕсейы зындгонд специалисттӕ радзырдтой, куыд арӕхстджындӕрӕй ис ахуырадон сферӕйы проблемон фарстытӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын куыд хуыздӕр гӕнӕн ис аскъуыддзаг кӕнын. Хотел бы отметить мероприятия, которые проходили в области повышения квалификации педагогических кадров республики. Год тоже был насыщенным, было большое количество и выездных мероприятий. Это и центр, центр знаний «Машук», Это множество мероприятий и в Москве, и в других крупных городах, тематические, они были связаны и с дошкольным образованием, и с дополнительным образованием, с общим, конечно же. Последний раз у нас коллеги выезжали в области работы библиотечного фонда. Со многими организациями мы на этот предмет взаимодействуем. И, не побоюсь этого слова, конечно же, результаты тоже есть. Педагоги наши активно делятся своими впечатлениями, навыками приобретенными, новыми формами работы. И, конечно, мы понимаем, что такие выезды, они нужны. Вот на данный момент времени у нас на базе третьей и шестой школ проходят курсы повышения квалификации. Они пока ведутся для преподавателей русского языка и литературы. Эти курсы нам проводит Северокавказский федеральный университет. Они связаны с ежемесячной стимулирующей выплатой педагогам русского языка. Одним из критериев данной выплаты является в том числе наличие курсов повышения квалификации. В начале будущего года мы прорабатываем вопрос с Юго-Осетинским государственным университетом, в частности с Вадимом Бутазовичем, о проведении подобных курсов для преподавателей осетинского языка и литературы. Мы согласуем график, наверное, чтобы в первую очередь и нашим педагогам было удобно, в том числе добираться с районов в город. И такие курсы у нас тоже, конечно же, будут. Августы уагъд ӕрцыди традицион педагогон конференци «Профессионалон райрӕзт ӕмӕ скъолайы ӕмархайд бинонтимӕ нымӕцон педагогон ногдзинӕдты дуджы». Конференцийы хайадисджыты раз раныхас кодта президент Гаглойты Алан. Йӕ раныхасы уый бахахх кодта, растдӕр ахуырады гъӕдӕй кӕнгӕ кӕй у нӕ республикӕйы фидӕн, экономикон райрӕзт ӕмӕ не хсӕнады царды ӕмвӕзад. Сӕйраг хъӕздыгдзинӕдтӕ сты ӕнӕивгӕ бинонтӕ, традицитӕн кад кӕнын, фыдыбӕстӕ уарзын ӕмӕ аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕнын. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан банысан кодта ахуыргӕнджыты куысты нысаниуӕг ӕмӕ фидарӕй загъта, ӕрмӕстдӕр иумиаг куысты фӕрцы кӕй ис республикӕйы ахуырад ӕцӕгӕйдӕр бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скӕнын. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрад райста, рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕуыд, уыцы ахуыргӕнӕн чиныг Республикӕ Хуссар Ирыстоны историйы 1400 экземплярӕй. Чиныг сарӕзтой авторты коллектив зонӕдты доктортӕ ӕмӕ кандидаттӕ. Чингуытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты иумиаг ахуырадон уагдӕттӕм. Куыстыл райдыдта 2012-ӕм азы, уый цалдӕр хатты ивд ӕмӕ редакцигонд ӕрцыд. По обратной связи, которую мы получаем от наших педагогов истории, учебник составлен достаточно качественно. Много иллюстрационного материала в этом учебнике. Также мы заранее включили в них карты различной направленности, чтобы не было потребности у детей отдельно собирать с собой на уроки атласы и по ним заниматься. Множество параграфов, они более конкретно рассказывают о тех или иных событиях в истории Республики Южная Осетия. И понимаем, что очень много граждан республики хотели бы заполучить в свою библиотеку либо просто к себе домой данный учебник. Мы планируем в будущем году издать дополнительный тираж. Ахуырады министрад ма райста дзӕвгар ахуыргӕнӕн литературӕ. Ацы ӕххуыс баконд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты министрадты хсӕн ӕппӕтварсон ӕмкуыстады руаджы. Чингуытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 32 306. Се хсӕн ис уырыссаг ӕвзаг, литературӕ, Уӕрӕсейы истори, ӕппӕт иумиаг истори ӕмӕ математикӕйы чингуытӕ. Социальное ведомство в республике и, конечно же, все, что происходит в системе образования, не может не находить отклик у граждан нашей с вами республики. К концу текущего года в Республику Южная Осетия прибыла большая партия учебной литературы, 32 306 экземпляров, если я не ошибаюсь, которые по согласованию с Министерством просвещения Российской Федерации уже распределены в образовательные организации республики. Это учебники с 1 по 11 класс по всем дисциплинам, кроме национального компонента. В том числе на своем брифинге в РЭС я тоже об этом говорил, в том числе новые учебники по изучению истории России. Это важное событие, на самом деле, по причине, конечно же, той, что у нас наступило время обновления методической базы. Очень много планов на будущий год. Уверен, что совместными усилиями, в том числе всех ветвей органов исполнительной власти, при поддержке руководства республики, которая есть на сегодняшний день, у нас все получится. Плиты Яна Коцты Аидӕ сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.